Du hast Crazy Horse gefunden. Gut, wie in alten Tagen, was? Was hast du getan? Die Sioux waren bereit zu verhandeln. Du irrst dich. Sie töten jeden, den sie in die Finger kriegen. Crazy Horse sagte, die Bergarbeiter hätten den Frieden gebrochen. Stimmt das? Was macht das für einen Unterschied? Jetzt ist Krieg und die Sioux sind hinter uns her. Komm! Wir müssen das Fort errichten. Und dafür brauchen wir mehr Holz. Macht euch auf, um die Holzsammler zu schützen. Die Holzsammler schützen. Bei der Fortschritt 0 Prozent. Oha. Gewehrschütze. What is your command? Sorgt dafür, dass unsere Handelsposten Rohstoffe liefern. Wir müssen diese Arbeiter schützen. Ja, Mann, keine Panik. I'll do it. Pass auf, kann ich denn was bauen? Scheinbar nix. I'm ready. Wer baut das da? Der Feind könnte, wo kann dann herkommen? Und drum, hätt ich gesagt. Yes, I'm going now. Du, so, mein Meister. Kriegen wir vielleicht mehr Einheiten? Schaut mir ja nix aus. What is your command? Scheiße, Mann, was tun jetzt? Right. I'm ready. Die möcht ich beschützen, gell? Ausbilden kann ich nix. Attack! I'll attack! Freunde, ich komm jetzt. Attack! I'm going now. Wobei die Buam da sind in Überzahl. Elite-Waffe Kanina Gewehrschütze. Aha, ja, wie? Yes. Right. Aber bauen, eher schlecht, oder? Ich mein, 100 Nahrung und 100 Münzen. Das bringt noch nicht so viel. Aber wenn ich das mach, dann gibt's ein bissel was. I'm ready. I'll do it. Meister der Kutsche, wie schaut's denn aus? Bringt mir der was? Die Siedler schützen. Ja, Mann, möcht nicht machen. Pass auf, zwei Einheiten. Mehr kriegen wir nicht. Aber wenn der da vorbeifährt, dann bringt er was. Yes. Pass auf, die ziehen da was hin, oder? Die Buam. What is your command? Du, schon Auto. Sie lauern, die Säcke. Wobei, warte mal. Zweimal Nahrung manchmal besser. I'm ready. Sind wir ready? Right. Wir greifen an. Die Rüpel müssen weg. Die knallen die Siedler ab. Wie Karnickel. Eine Flächensalve. Right. Was meinst du? I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Yes. Attack. I'll attack. Kumm, neinhuiten. Die Säcke. Attack. I'll attack. Attack. Also weg san se, gell, die Buam. Jetzt emol. Der Plänkler. Wird der besser? Mit großer Reichweite. Der is besser. What is your... I'm going now. I'm ready. I'll attack. Attack. Oh Gott, schau mol des an. I'll attack. Wo tut er hergehn? What is your command? Right. Bumm, ruckzuck. I'm going now. Right. Aber dort die Verstärkung. Yes. I'll do it. I'm going now. I'm ready. Alle uff die Eins. Right. Abmarsch. Attack. Do sieht ma die Siedler, können die ausgehn? Ja, net, oder? I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. Aber sie machen gut Schaden. I'll attack. I'll do it. Passt schon. Pass uff, nochmal vier, gell? Ich glaub, langsam aber sicher haben wir die Sache unter Kontrolle. Wird schon. Oh, fünf. What is your command? Diese Deppen ballern schon wieder. Damit bei 20 Prozent. I'm ready. Attack! I'll attack! Attack! I'll attack! Attack! I'll attack! Immer drauf gehen, auf die Deppen. I'll attack! Eben, geh in Deckung. Attack! I'll attack! Attack! I'm going now. Etwa fünf Mann weggehaut schon. Right. Yes, I'm going now. Pass auf, wir bräuchten mehr Nahrung. Dann kann die ausbauen. Dann gönnen wir einfach die Veteranen. Seht das? Also 200 Holz, oh Gott. Moment, Holz brauchen wir. I'll attack. I'll do it. Right. Yes. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Bumm, schaut aus. 30 Prozent. Yes, I'm going now. Das dauert, gell? Right. Die Schnellsten sind nix. Pass auf, Holz 183. Da sterben schon wieder. What is your command? Attack! Beim Sterben is jeder der Erste. Attack! Attack! I'll attack! Attack! Mit einer Salve haut sie um, schön. Yes. I'll do it. What is your command? I'll attack. Attack. Yes. I'm ready. I'll attack. I'm going now. Okay, Mann. Jetzt kriegt er dann aa Veteranen. What is your command? Pass auf, drum haben wir mal Münzen. Da kriegen wir Nahrung. Da gibt es Nahrung. Passt schon. Yes. What is your command? Jetzt sind wir bei 50. Wird schon. Die Hälfte haben wir. Die Veteranen. Jetzt. I'll do it. I'll do it. Right. Yes. Attack! I'll attack! Attack! Scheppert. I'll attack! I'll do it. Attack! What is your command? I'll attack! Attack! I'm going now. Jetzt is meine Biss, oder? Die Veteranen stecken mehr wickert. Right. So, die basteln weiter die Mauer, gell? Da is der Nachschub. Yes. I'm going now. Right. Die I'll attack. Kommen wir schon wieder. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. Aber der Plot hat sich gewendet. I'll attack. Langsam. Attack. Weiter. I'm going now. Pass auf, gleich nochmal Vierige. Je mehr, desto besser. Maximal können wir 30 haben. Ja, pass auf, da hat ein Vierige. 7 %. Mona. Yes. Ab ins Glied. Going now. Da gehen wir schon wieder. I'm ready. I'll attack. Right. I'm ready. To battle! Yes. Attack. I'll attack. What is your command? Ja, Mann, alle zugleich, gell? Dann geht's schon. I'll do it. So, wie schaut's denn aus? 80, wird schon. Gleich haben wir's. Aber war das dann die ganze Mission? Grotte beschützen? Oder kommt noch mehr? Yes. Vorsicht! Der Feind kommt. I'll attack. Attack. So, da fliegen die roten Häute. Attack. I'll attack. Attack. I'm going now. Ja, Freunde, blutig. I'm ready. Right. Und ihr sagt, 90 %. Gleich hammer's. Weitere Ziele hammer net, gell? Aber irgendwas bringt er noch. Yes. I'll attack. Attack. I'll attack. I'll do it. Das Fort steht. Jetzt können wir die Indianer vertreiben. Also los, macht das Dorf nieder. Macht das Dorf nieder, sag ich doch. Zerstören Sie das Sioux-Dorf. Ihr wollt, dass ich ein Dorf niederbrenne? Aber sie haben nichts getan. Noch nicht. Wir können das Gold erst beanspruchen, wenn sie dieses Gebiet verlassen haben. Ich kann keine Frauen und Kinder angreifen. Ich hatte viel Geduld mit dir, Junge, aber jetzt habe ich's satt mit dir. Du kannst entweder für oder gegen uns sein. Wie entscheidest du dich? Ohne dieses Fort seid ihr schutzlos und könnt niemanden überfallen. Ich dachte, ich hätte dich besser ausgebildet, Junge. Ihr habt's getan. Der Kommandoposten des Forts. Oh. Bumm. Da haben wir die Seiten gewechselt. Muss ich jetzt zerstören? Oh Gott. Right. Warte mal. Lauf ich jetzt mal zurück. Das hört sich etwa das da rum hat. Oha, Wabale. Yes. What is your command? Bei der Dorfbewohner. I'm ready. Yes. Right. Viere aufs Feld. What is your command? I'll do it. Die an die Bamm. So, pass auf. Jetzt gönnen wir gleich mal mehr Bauern und Einheiten. Brauchen wir Holz? Nimm die da. Yes. I'll do it. Die alle auf die Eins. Scheiße. Jetzt hab ich geholfen, das Ding aufzubauen. Nicht mal das einreißen. Was hat er gemeint? Der Kommandoposten. Der Turm da. Dorfzentrum. Wie schaut's aus mit den Bauern? I'm ready. Da sind sie. Ja, bitte, wir benötigen Münzen. Was kriegen wir da? Nahrung, oder? Right. Da haben wir Münzen. Yes. Eine Kartongießerei. Haben wir sowas? Schaut mir nix aus. What is your command? I'll do it. Meister, hinbauen. Yes. I'm going now. Der geht zu die Bamm. Könne mer widder aufsteigen, schon, gell? 2000 Nahrung und 1200 Münzen. Das dauert. What is your right? Das Gute is, wir haben ein großes Limit schon. 200. Yes. Geht schon mal. I'll do it. Den loss ich da tanzen, gell? Pass auf, zwei Kanonen. Angriffsschaden. Voll geschickter. Der Mutter-Erde-Tanz, um die Bevölkerung zu erhöhen. What is your right? What is your command? Right. Pass auf, mit denen greifen wir an. Die bleiben da hinten. Zur Verteidigung. Yes. I'm ready. Yes, I'm ready. Meine Kanonen, right. Pass auf. Yes, I'll do it. Meine Reiter gönnen wir auch noch. So, man könnte ja theoretisch. Was sagt ihr dazu, wenn wir die Türme weghauen? Wenn wir von der Seite angreifen. Triff ich die um, oder wie? Yes. In der Regel schon, oder? Hätt ich gesagt. Ona hotin. Pass auf, meine Reiter auf die vier. Yes. Freunde, zum Angriff. I'll do it. Wakake. Ich probier's mal. Mal schauen, was ich ausrichten kann. Ich weiß ja nicht, mit den Bogenschützen. Können wir da was ausrichten? What is your command? I'm ready. I'm going now. Weiter, Bruder. Vor der Haustür steh ich schon. I'm ready. Ona yekatintyis. Yes. Kanonen, feuerbereit. Attack. Neihalten. Mal schauen, was er sagt. Die Mann taugt dann bestimmt, oder? I'm ready. Und da fiel der erste Turm. Und der zweite fällt auch gleich. Yes, right. Du, ein bissel aufpassen, gell? Der teilt mich überhaupt mit. Yes. Attack! Ein Husar, der wetzt schon. I'll attack. Attack. Freunde, Finger weg. I'll attack. Also, da schießt er durch, gell? Attack. I'll attack. Oh Gott. Freunde, jetzt wird's kreidlich. Attack. Attack. Yes. Also, Burm, ich würd sagen, es geht nach hinten los. Du lieber Gott. Freunde, in Deckung. Das wird nix. What is your command? Noch irgendwas übrig? Ey, gut durchgeschlagen, gell? Oida. Hat er das gesehen? Da ruckt er glatt mit 1000 Mann noch. Bitte, mehr Münzen. What is your command? Right. I'm going now. Nei sammeln. Kayén, ikehi. Yekatentyish. I'm right. In. Also meine Kanone hab ich verloren, gell? Eiskalt. Ja, pass auf. Ich glaub, Musketenschützen kann ich gar nicht ausbilden, oder? Schaut ja schlecht aus. Mehr Holz. Ja, ein Feld. Brauch ich ein Feld. Warum tu ich uns? I'm ready. I'll do it. Eine Kanone haben wir auch wieder. Bitte, mehr Münzen. Meine Bogenschützen. Der Kriegskeulenkämpfer. Gewehrschütze, aha, da ist er. 10 Stück. Haust du doch. What can I do? Right. Chefin, in die Mine. Wo Steine klopfen. Waktaa. I'm ready. I'm going now. Haa. Ein Gartentanz. Bringt mir der was? I'm ready. I'll do it. Der nächste Knabe. Yekatentyish. Komm, schaut mir noch. Haben wir noch eine Mine? Ike. Hol da was. Jawohl. Yekatentyish. Ike. Da hinten nochmal Baum, ganz gut. Wake. Yekatentyish. Ike. Wake. Ike. Yes. Ja gut, kenn mich aus. Right. Bitte, da arbeiten acht Mann, gell? Da mein ich, kann was gehen. Da geht nochmal eine zweite Kanone. Du, sag mal, wir waren das da. Bruder, ich hab dich gesehen. Katorats. Yes, I'm ready. Ja, hupsa, mit dir doch. Du Depp. Onahotin. Yekatentyish. Hat die eindeutig verlaufen. Ohaa. Washte. Hin. Wake. So, wie schaut der drüben aus? Ike. Yekatentyish. Ike. Yekatentyish. Ein Schatzwächter. Aber brauch ich den Schatz? Was gibt denn da? 55 Münzen? Okay. Mann, die lohnt sich gar nicht. Yekatent yis. Ne leichte Artillerie, die Säcke. Ike. Yekatent yis. Jetzt is grad die Frage. Die Artillerie. Dun mer die überrechten, oder wie? Mal mit 12 Mann, wenn des net geht, dann weiß ich's aa net. Tekatkin yis. Der Kanya-Reiter im Schweinegalopp. Jaden Black, die Rettung. Right. Aber die Kanone is fort. I'll do it. Oida. Also, die warten noch. Stark gegen andere Artillerie. Die gleichen Kosten, gell? Yes. Right. Ohne Bescheid aus, geht doch nix. Yes. Also, somit is wieder ein blutiger Kampf da unten. Die stehen genau vor der Haustür. Das heißt, da muss ich in große Überzahl zuschlagen. What is your command? I'll do it. Warum geht er mit unten? Das bauen wir aus. Yes. Da nehmen wir noch vier, oder? Die tanzen. Maximal 25 Sammler. Haben wir einen Stall? Schon, oder? Ein Elite-Gewehrreiter. Stark gegen Kavallerie. Der Axtreiter. Wer ist da? Elite-Axtreiter. Pass auf, der Tomahawk-Werfer, nimm ich auch noch. Und die Bären? Mit den Bären angreifen, oder wie? Mach mal. Mit fünf Killerbären geht das schon mal. Bei der fünf Reiter. Der hat Spaß. What can I do? I'll do it. Komm, tanzen. Onahote. Ikehi. Keen. Yekatent yis. Ikehi. So, ich würd mal sagen, die gehen da dazu, oder? Oha. Yes, I'll do it. Black, geh du mit. What is your command? Aha. Meine Kavallerie. Kaku, wamani. Waktahawi. Pass auf, die alle auf die vier, gell? Ja, pass auf, der Plan is, mit den Fußsoldaten anzugreifen. Und mit der Kavallerie springen ihnen in den Buckel. Dann kriegen sie von hinten. Pass auf, Killerbären, viere do. Mit der Macht der Killerbären. Pete, der sanfte Bär. Aha. Do haben se geklont, schön. Der fünffache Pete. I'm ready. Is der so sanft? Eher nicht, oder? Aber angreifen kann er schon, oder? Wenn er schon da ist. Eine Kriegskeule. Brauchen wir die? Stark gegen Kavallerie. Wer war das? Verlaufen oder wie? Feindlicher Spion. What is your command? Die Baumwollfahne, die brauch ich gleich. Right. Oh, Freunde. Right. Der kleine Rückwärts nochmal. I'm ready. To battle. Bären ans Werk. Attack. Haben wir die Säcke angegriffen, du? Hätte ich wohl sein. What is your command? Aber mit Erfolg geschlagen. Alter. I'm ready. Hat er das gesehen? Right. Also meine Kavallerie ist futsch. Einer wieder. I'm ready. Der Meister Black liegt rum. Dem tut der Haxen weh. Taku wamani. Bumm, aufstocken. Yes? Gleich kommen wir nochmal. Right. Waktahare, yekatentyi, ike. I'm ready. I'm going now. I'm ready. Yes, I'll do it. Ja, ist er fertig? Eine da. Und die Verstärkung naht. I'm ready. Brauch ich Reiter? Eher nicht, oder? Yes. Pass auf, der Gabentanz. Taku? Ha. Wamani. Yes? Ja, warte mal. I'm ready. Bleibt auf der 3. I'll do it. Yes, I'll do it. So, der Black ist wieder fit. Meine Kavallerie muss warten. What is your command? 2000 Nahrung. Oh Gott, das kann dauern. Wobei, wenn ich nur zwei dazu schick. I'm ready. What is your right? Der aufs Pferdl. I'm ready. What is your command? Yeah, I'm going now. Oh Gott, diese Säcke. Yes, I'm going now. Right. Der bombardiert mir meine Plantage. Diese dumme Sau. Yes, I'll attack. I'm ready. Attack. Freunde, mit vereinten Kräften. Attack. Liegt schon. Yes, to battle. Während du ja. I'll attack. Attack. So, was wollt der Puma? I'm ready. What can I do? Scheiße, vier Mann verloren. What is your... I'm going now. I'm ready. I'll do it. Yes, I'll do it. Das heißt vier neie. Das tun mer reparieren, gell? Passt wieder. Wobei, Münzen hammer genug schon. Jetzt hat mer grad noch Nahrung. I'm ready. I'm going now. Der gleich wieder ans Werk. I'm ready. Right. Vielleicht brauch ich a zwoa Zettel, was sagt er dazu? Kriegen mer gratis. Yes, right. Yes, I'm ready. Eine dritte Kanone. Mach zwoa. Mit vier Kanonen geht's rund. Du nochmal, Meister. Bissel verkehrt dra. Yes. Right. What is your command? I'm going now. Hen. Yekatenis. Also, aber weiter als Viertel. I'm ready. Ja, was sind das? Sieben Stück. 10 passen rein. Und Nummer 3. Yes, I'm ready. Yes. I'm ready. Bei der Burm, der Kriegstanz. Wir greifen an, hätt ich gesagt. What is your command? Right. Pass auf, Holz passt, gell? Gold hammer aa genug. Jetzt hat mer grad noch an der Nahrung. Aber das kriegen mer in den Griff. Auf der nächsten Stufe geht grad nix mehr, oder wie? Was hammer denn? Industriezeitalter. Was is dann bei den Indianer? I'm ready. I'll do it. Yes. Nein, nein. Moment, der 10. kommt auch noch. What is... I'm ready. Wo is er? Right. Yes. Attack. What is your command? I'll attack. Freunde, mit der Gewalt der Kanonen. Reinhalten. Wohl. Ja, der Puls ist wickert. I'm going now. Yes. What is your command? Grad die Frage, soll ich's wagen? Yes. Pass auf. Einen Reiter. Zur Spionage. Bei der Baum hammer noch genug, gell? Da hinten hätt mer noch was. Jede Menge, gell? Meine Reiter komme. Wo kimmt dann? What is your command? Taku? Washte. Den schick mer do hi. Mal schauen, was er sagt. Wahrscheinlich galoppiert er ins Verderben, oder? Wamani. Stehen die da? Wablei. Oder spazier einfach durch? Washte. Im Grunde müssen die grad da her mit die Kanonen. Da kann die obballern. Wenn damit schon. Wamani. Bumm, ich glaub, das geht. Wablei. Bitte, ein paar Reservetruppen. Wobei, geht schon. I'm ready. Inzwischen produziert er noch wie im Damischer. Right. I'll do it. Männer an die Front. Außer er greift mich wieder um, da. Pass auf, die Infanterie muss die Flanke sichern. Und die vier Kanonen halten drauf. Dann krieg ich's klar. Angeschlagen ist schon. Yes? Ja, to battle. Kanonen. Yes. To battle. I'm going now. Die dun mer niederbetteln. Oder kommt er von rechts? Nicht, oder? Sein Tor da drüben. Komm, reinhalten. Wenn das fällt, fällt alles. Jawohl. Das Fort ist zerstört. Wir haben es geschafft. Komm, ein Sieg auf ganzer Linie.